Ministériu Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku hamutuk ho Servisu Rejistrasaun no Verifikasaun Emprezariál, instituisaun públiku, organiza semináriu nasionál ida atu hametin funsionamentu instituisaun Estadu Timor-Leste nu'udar membru ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Semináriu nasionál ho tema Hametin Funsionamentu Instituisaun Estadu Timor-Leste nu'udar membru OMK ne'e realiza iha Sentru Konvensaun Dili, Caicoli, tersa-feira, loron 29 fulan Abríl, tinan 2025. Koordenadór Jerál Ekipa Tékniku OMK, Jorge Martins, esplika, SERVE nia papél maka halo verifikasaun ba atividade negósiu hotu iha rai-laran no sei iha lakunas barak hodi Timor-Leste bele sai membru OMK. Tanba ne'e, governu liuhusi MKE realiza semináriu ida-ne'e atu eleva funsionamentu SERVE sira-nia koñesimentu, hodi sosializa no dezamina informasaun sira bazeia ba estandar globál OMK nian. Ita hatene katak SERVE nia papél ne'e atu halo rejistu no verifika atividade bisnis hotu iha Timor. Entaun, dezafiu ida ita sai membrus OMK plenu, plena OMK nian ne'e aprezenta lakunas barak ligadu ho atrai ema mai ita-nia rai. Se ita kria birokrasia ida ke nakonu ho konfuzaun, instituisaun ida ke nakonu ho birokrasia maka'as, entaun ema sei desmotivadu atu tama mai ita-nia, halo atividade ekonomia ita-nia nasaun. Entaun, ita tenta para eleva sira-nia koñesimentu, sosializa ou dizemina informasaun sira bazeia ba standar globál ne'ebé maka OMK nia membru hotu komunga, ita hatene katak iha 165 membrus to'o ona OMK nian, Timor tama tan hamutuk 166 plena, ne'e membru nakonu ema bolu dehan iha hak atu dipilih ou memilih ne'e iha ne'ebá. Entaun, ita tenke prepara ita-nia instituisaun sira atu bele prontu, komprende didi'ak sira-nia knaar, i treinu, identifika didi'ak dezafiu sira ne'ebé mak sira presiza atu ita bele tau hamutuk ita-nia planu de asaun sira to'o iha 2030, 2031, kuandu ita sai duni membrus. Kuandu ita kompleta ona ita-nia aliñamentu sira atu bele kompete iha merkadu globál. Agora, husi tékniku sira mak tenke identifika, por ezemplu, husi parte formasaun sira, formasaun ida ne'ebé mak bolu dehan tailored training, ne'ebé maka nesesita duni ba sira-nia staff sira, sira-nia ema sira ne'ebé presiza duni treinamentu saida ke própriu ba sira. Labele ba treinamentu sira ne'ebé maka ladún fó vantajen atu dezenvolve ita-nia ema sira-nia kapasidade. Entaun, husi MKE identifika instituisaun lubuk ida ke presiza duni atu hatene didi'ak sira-nia funsaun, tanba sira mak sai hanesan pilares iha ema bolu dehan frontline atu lori programa sira Timor nian ba membru plena OMK. Portantu, nasaun membru OMK daudaun ne'e iha 165, no Timor-Leste sei sai membru ba dala 166 kuandu adere ona ba OMK. Ne'ebé Timor-Leste tenke prepara ninia instituisaun sira atu bele prontu no komprende didi'ak sira-nia knaar. No instituisaun sira presiza identifika didi'ak dezafiu hirak ne'ebé iha, atu bele tau hamutuk iha planu asaun sira. Nune'e bainhira to'o iha tinan 2030, Timor-Leste bele sai duni membru OMK. Ikusliu informa, MKE identifika instituisaun lubuk mak presiza hatene didi'ak sira-nia funsaun, tanba sira mak sai hanesan pilares hodi lori programa Timor-Leste nian ba membru OMK. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.